Тахана мотт эладита хӀун лору теша саго? Лара хӀун лору теша цо? ХӀинца мотт эладита хӀун ду ахь хоттий, оцу сагана хӀун ду ца кхета-кх? ХӀунда ца кхета хаьа хьуна, ша даш волу дера, хи санна. Цунна хӀун ду ца хаьа-кх мотт эладита. Мотт эладита, мотт эладита хӀун ду я? Кхузара къамел эцца дӀакхехьар, и къамел бакъду дац ца хууш, и къамел питане далахь питана даржош, пайдана долу къамел кхузара эцца дахьар дац иза. Питане а долуш, бакъду дац ца хууш, цхьа хӀун ду ца хууш долу хӀуманаш дӀакхоьхьуш, хьакхоьхьуш, дӀакхоьхьуш, хьакхоьхьуш. Имам ШафиӀина тӀе а веана, цхьаммо аьлла: «Хьуна цхьа хьенехко и бохура хьуна», – аьлла. «Нагахь санна хьо хьан деначу къамелехь бакълуьйш валахь, хьо мотт эладита дашаг ву», – элира цо. «Хьо харцлуьйш валахь, сагана тӀе хӀума кхоьллинарг ву-кх хьо», – элира цо. «Ший даккхийчу къинойх къа а ду хьуна», – аьлла. Харцдерг тӀекхоллар цхьа а чот яц хӀинца. Цхьа саг ца везавеллина хьуна, я хьо реза воцуш цхьаъ вуй, бен а дац, аьшпаш ботта эхь ца хета, харцдерг дийца эхь ца хета, харцо дӀа тӀекхолла эхь ца хета. Цул сагах, цул тӀаьхьа син цӀе хьалайолахь бен дӀа а ца хета. Вай, муха мегар ду иза? Маца хилла хӀинца зударшкара божарш мотт эладита хьа а лаьцна, эза готтура а дӀа марсадаьлла, цхьаъ WhatsApp группанаш йина, WhatsApp чу дӀа чу бийша а бийшина, шена а ца хаьа цунна ша муьлхачу группи чохь ву. Яра хьуна мичара делира аьлча, группи чу хьан дера, хӀун группа яра, яра делахь ца хаьа суна, хӀун группа яра. Ой, хьо мичахь лела ца хууш, муха лела хьо? Муьлш бу ца хууш, нахана юкъе гӀур вуй хьо? Я муьлш бу ца хууш болчу нехан хӀусам чу гӀур ву хьо? ГӀур вац те, неӀ тоьхна, я цхьа гӀуллакх хилла, я цхьа Ӏалашо хилла бен. Иштта дӀа чу лелхаш, хӀун ю ца хаьа, цхьана группа чу дӀа чу иккхачарна. Цу чуьра цхьаъ хьаеанера, кху хьаеанарг йохка кхечанхьа дӀаяхьуьйту, цунна иза бакъду дац ца хаьа, цунах тӀаккха харцо яржар хуьлу. Даккхийчу къинойх къа ду мотт эладита дар. Мотт эладита даш волуш волу саг ялсамани чу дӀа чу вер вац боху пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Кашах цӀе летар ю цунна боху. Харцо тӀекхоьллина верг хӀунда вуьйцу ахь? Харцо тӀекхоьллина верг кхана къематдийнахь дӀа а хӀоттавина. И цо харцо тӀекхоьллина волуш волу саг цунна къинтӀера ца ваьлча, цхьа ког дӀабаккхуьйтур бац цуьнга. И цунна къинтӀера валлалц, и къинтӀера маца вер ву цунна? Шегахь долуш долу дика дӀадала дезар ду цунна, ша харцо тӀекхоьллинчунна дӀалуш, къинтӀера ца волу хьо бохуш. И вер а вац. И дӀаделла ваьллачул тӀаьхьа, хӀинца волу хьо ца волу, я сан къиной мохь дӀаэца безахь аьлла, цул тӀаьхьа шен къиноша оцунна дӀалур ду. И хир ду-кх цунна, шегахь долуш долу диканаш дӀа а лур ду цо. Цуьнгахь долуш долу къинош шега а дуркур ду цо. Цундела олуш ма дуй вай, дайшка дуьйна схьа догӀуш къинойх цӀа во цо иза олуш. И ду и, цу маьӀна и ду. ТӀаккха бен цигахь къинтӀера валар хир дац, ваьллачул тӀаьхьа кхин пайда а бац, мича ваха волу хьо, хьаэца, цхьа а дика а ца хилча, ги боьттина мохь хилча, ваха мича ваха волу хьо. Шиъ бен некъ ца хилча, ялсамани чу ваха веза хьо, я жоьжахати а ваха веза хьо.